Heddiw rydym wedi ddangos sut i dynnu ar llinell rhif. Nawr, wrth dynnu, rydym ni'n dechrau drwy rhoi y rhif lleiaf yn y swm ar yr ochr chwith, felly 7, ac y rhif mwyaf ar yr ochr dde, 13. Nawr, y ffordd syml o wneud hyn yw drwy ddechrau ar y rhif sydd gyda ni fan hyn, 7, rhoi 7 yn y pen, ac yna dechrau cyfri mlaen. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nes bod ni wedi cyrraedd y rhif yma. Cynnau cyfri sawl cam rydyn ni wedi ei gymryd. Felly fan hyn, rydyn ni wedi cymryd 6 cam. Ni edrych eto'r enghraifft fel hyn. Felly, 18 tynnu 6 yn gwneud. Rydw i'n gwneud llinell rhif, rhoi y rhif lleiaf ar y chwith a'r rhif mwyaf ar y dde. Rydw i'n rhoi rhif 6 fy mhen a dechrau cyfri mlaen. Felly 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ac yna cyfri sawl cam rydw i wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cam. Nawr, mae'r problem yn dechrau pan mae gennym ni rhifau ychydig yn fwy lle byddwn ni'n cymryd am byth i ddangos ein camau. Felly, pan mae hynny yn digwydd, mae angen iddyn ni feddwl am ein ffeithiau rhif. Felly, nhw'n ni ddangos enghraifft arall yn fan hyn nawr, sef 25 tynnu 6. Dwi yn mynd i roed llinell rhif unwaith eto, a rhoi y rhif lleiaf yn fan hyn, a'r rhif mwyaf yn fan hyn. Nawr, beth o'n ni'n feddwl gyda ein ffeithiau rhif? Wel, os o'n ni edrych ar y rhif 6, rydyn ni'n gwybod mae partner 6 mwyn creu 10 yw 4. Rydw i'n gwybod, os rydw i'n dechrau ar 10 ac eisiau cyrraedd 20, fy mod i yn adio 10. Os ydw i ar 20, eisiau cyrraedd 25, rydw i'n gwybod mod i eisiau adio 5. Felly, gen i 10, adio 5, adio 4, sy'r ateb yw 19. Wneud un enghraifft arall fel hyn. So ni'n gweld bod hyn yn cymryd chydig llai o amser na be fydda fe i gyfri ymlaen. Felly, nhw'n ni edrych ar y swm 68 tynnu 14. So dwi'n gwneud llinell rhif 14 ochr yma, 68 ochr yma. Dwi'n gwybod, os ydw i'n adio 6, bydde hwnna yn dod i fi 20. Rydw i hefyd yn gwybod, os oes gen i 20, eisiau cyrraedd 60, mod i'n adio 40. Mwyn cyrraedd 68, rydw i angen 8. Felly, 40, adio 8, adio 6. So 40 adio 8 yn 48, adio 6, 48 yn y pen, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Rydyn ni wedi rhoi cwestiynau ar Teams i chi gael ymarfer yr sgil yma. Felly pob lwc os ydych gennych chi unrhyw gwestiynau, cofiwch gysylltu.